en un lugar de La Mancha cuyo nombre recordar no quiero. Yo comienzo aquí esta historia del hidalgo, de antigua adarga, la Corrofini, corredor galgo, convertido en andante caballero. Retales de viejos metales fueron su armadura, y un equino lleno ya de males su cabalgadura. Ya no el escudero, compañero de aventuras, y una moza labradora al objeto de sus locuras. Muy duras, batallas las que dieron con sus huesos en el suelo. Al final de cada duelo, que le hicieron acabar pidiéndole cuentas al cielo, por derrotas que de peores derrotas fueron consuelo. Fue desdicha acompañante en el camino, desde que a un gigante confundió con un molino. Fue desfacer agravios en pro del menesteroso su tarea, y honrar a Dulcinea del Toboso su destino. Enfrentóse a religiosos indefensos, un vizcaíno de lenguaje denso, y angüeses a dar palos muy propensos, y huéspedes arrieros de una venta que castillo nuestro ilustre ser pensó. Molido cuerpo en cada afrenta, a manos de quien se enfrenta, por creerse fantasías que se inventa, y que por culpa de Frestón se van al traste según cuenta. Se impacienta, se acrecienta el desgaste y la sin razón. Son males indicados para el bálsamo de fiera bras, que como bien sabrás jamás habrás sanado a nadie. Y menos la indignación, la vergüenza y desazón de Sancho Panza tras ser mandeado al aire, o el dolor de Don Quijote apedreado por pastores por acometer contra un rebaño en otro desafortunado lance. Es imposible otra locura de tan largo alcance. Buscando el hecho definitivo que le ensalce, la horma que le calce, se apropia de un falso yelmo de mambrino que hace que su ya desmesurada enajenación mental avance. Tan cegado su intelecto por los libros de caballerías, hazañas a cual más extrañas le hacen ir directo cada día hacia el fracaso más rotundo, enderezando entuertos por el mundo. Triste es incluso ver a nuestro héroe moribundo o encerrado en una jaula, el más famoso caballero andante por doquier, más que Belianís de Gracia, más que Amadís de Gaula. Aquí les dejo con esta versión rap que estos MCs han hecho de la andadura del ingenioso hidalgo Don Quijote de La Mancha, el caballero de la triste figura.